Cei, ziah, ziah. Ka lai, tu diam phot dih ni, lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. En ciangin ah, den deuh khawngte inn pualam khawngah, ya, naupangte dailen buk lam khawngah amau cialpian a bawl loh nadingun ah tua na en zel dih vo. Hai le lungdam hangin ah. Nungkal sungin ah Atlanta ah innkuan in gospel va pai-in i thungetnate Topa in hong dawngin ah lamdang takin Topa nasepna tampi tak Topa in musak ahih manin ah lungdamna lianpi om hi cih tua masa in lungdamna hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh khat i kuankhiatnak le i pawlpi a i tang a kuan hi pah lianlian hang ei guai. Khat i kuankhiatnak le i pawlpi a i tang a kuan ahih manin ah a kuan i om ciangin Pasian tawh a nasepna lamdang a mu lian ahih manin ah hampha hi hang cih masa in gen nuam ing. Tuni in ah September nipi tawpna, kha kawkha ciang zawhpih Topa tungah lungdam hangin ah i vekin ah kua vei vilvel lungdam lungkim takin ah Topa tungah Halleluiah ci-in ah kua vei vilvel awng phot dih ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Thum vei. Li vei. Nga vei. Guk vei. Sagih vei. Giat vei. Kua vei. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. I theih loh sasa in ah, i haksat kawmkawm in ah, kha kua ciang Topa in hong zawhpih a, lungdamna lian mahmah hi cih gen nuam ing. Tu laitak leitung thu bel ahih leh news en lehang, kingimna, kikapna, ahih kei leh tuipi khang in, khuatum in, huihpi nung in, sihna, manna, lungkhamna bekbek. Tu sung teng bang UN meeting khawng na ngai uh diam a, UN meeting, UN a assembly pi bang na ngai le uh cin, kivau, kivau, pia kivauna. Ko hatung, ko gam hatung. Mawh kimaisakna cih peuhmah om vet lo. Kivauna, kidemna bekbek leitungah om in ah. Tu laitakin America gam sung khawng khatah ei saklam ah, ei saklam bangah, Michigan State bangah na en le uh cin, hei, lutunte khawng bang khua khatah amau 60% bang om mawk ahih manin ah, tua khuabuppi pen amau control cihte pawl. Tun America kumpi a nak lungkham dah kigen thei lo. Texas State ah, hei, lutunte in ah USA upadi tawh ka kalsuan nawn kei ding uh a, ko i upadi tawh ka kalsuan ding uh cin tangko mawk ahih ciangin, tun zanhal in ah governor pan thukhun thak bawl in ah, hih Texas sungah kuama upadi tawh kikalsuan lo ding a, America te upadi tawh kikalsuan ni cih khawng. Tu laitakin ah i omna gam sung bekah zong buai cih takin a buai tu laitak. Zan ni a UN khawng a deihta thu kikum kei in, tuni ciangah Russia te in ah Ukraine bang drone tawh, thaupi tawh kap phei in, kikupkup laitak mah kidodo hi lel. Meeting sung khawngah bel pulpit tung khawngah kicingsa muai ciangah a kitawng lo bek hi in ah, ahi zongin ah a dentakte kisuphei den kei lel uh. Leitung pen galvai savai tawh hong veng toto dingin a tawpna ah, i ut a i ut kei zongin ah Topa hong paina lampi khat bel hong kihong to dingin, tadakte tu nung lamah kimawk gengen bel thei khangin, tun mailamte gen lohsa Topa hong pai takpi ding hi. Gen lohsa hong pai takpi ding. A hiang tua ni tua kha Jesu hong pai ding hi cihte pawl bel Pasian bekin thei cih ahih teh, tua bel up ding hi lo. A hiang hong pai taktak ding hi cih bel up ding hi. Tua hi takte hong paite kei bang bel ka kitel sinsen pen Pau Khan Khai leng lo peuhmah in ah rapture tung lo ding hi cih pen ken 100% a um ka hih ciangah, kei leng nai lo ka hih ciangah rapture tung lo hi limlim hi a ci ka hi ve ken. Bang hang hiam cih leh Topa itna sungah i nuntakna tel lua ahih ciangah, Pau Khan Khai leng lo peuhmah in rapture cih peuhmah leitung om lo ding hi, cia cia. Bang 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 kigen teh le kei leng nai lo ka teh rapture om lo hi a ci sinsen hi ngei guai. Tua bang a ci kim thei ding Topan thupha hong pia ta hen aw. A zenzen a rapture khawng hong om ding in ah, a leng lo khawng om leng bel hong khasiathuai mahmah ding hi ei maw. Khasiathuai mahmah ding. In tua ahih manin i vek a Pasian maipha zong khawm man a, i lente i len liai ding. I ni lote i biakinnte khawng zong ip lah se lo ding, i lente leng to lel dingin, a na kem ding khawm bel mi nam lel ding, ei lungkhamhuai lo lua maw. Lau peuhmah lo ding zong. Bang ka ci tam, ka lai bana ka sum teng khatvei ni a, ka innkuanpihte na khatvei ni a ka lai an ne di cia hong ci mai ven, sum cian lai vua ci khawng zong om se lo ding. Ahi bangbang a paito lel ding. Ahi bangbang paito lel ding, lungkhamhuai lo hi cih tua gen nuam ing in. Tuni in ah tu laitak leitung siatna lah kha ngei, gitlohna lah kha ngei. Tua teng laitakin tuni-in bang thu gen nuam ka hiam cih leh, Jesu Khazih sungah gualzawhna thu gen nuam hi. Amen. Victory in Jesus Christ. Jesu sungah gualzawhna. Tuni-a gualzo a na tut phiupheu pen nang gualzawhna hi lo a, Jesu gualzawhna hanga nang a tu phiupheu. Tulai-in ah pawlkhatte in ah gentehna in hau zo, dam zo cihte pawl bang a gente in a gen, a gen in pawlkhatte in a lang a bang ci gen hiam cih leh, tua kihau lah hi lo a, kidam lah hi nai lo a, tua khawng ei gen ngam ding hiam ci ve. A taktakin ci leng, den teng gen suk ning in, Jesu gualzawhna a tel mi khat a dinga tua kammal pen pulak ngam loh ding om vet lo. Bang hang hiam cih leh tua kammal pen ei zawh hi loin, hong zawhsak khat om ahih teh ei a pulak ding ciang dong i lau le bel a cih dan om vet lo ahi ve. Tua ahih manin kei zawhte pen thu khat, ka zawh loh khat hong zawhsak om in. Gentehna banga tun ko bang, tuni pen Mangpi birthday lian ei ve, tuni Mangpi birthday. Mangpi birthday in naupangte khawng zong a lungsim aw kibat loh dan gen leng. Mangpi pen zani ah zingciang na birthday ci leng kum 18 cing hi lian mawk na hi teh, tun kum 18 pen nasep khat peuhpeuh siau leng zong kisiau thei ta hi teh. Na birthday bang ci bawlsak ding ka hi uh hiam? Ci-in ah hong tua ci bawlsak un cih peuhmah tu dong om lo. A dangte pawlkhat pen a tun ma nangawn a ni thum khawng ciang, pa ka birthday peuhmah nong phawksak kei le ci vilvel pawk tawh mai ve. A yang Mangpi ah pen zah kikun kei, bang ci bawl ding i hi hiam ci ta leng tu dong phamawh kei pa, i vai tam tawh hi kei mawk. Uai, lunggulh dan bel a kibang het lo hi mawk. A dang khat bang hi le bel a tun ma banga pen kal khat banga warning hong piapia hi ta. Pa ka birthday nong phawksak kei leh maw ci velvel a warning hong kipiapia in, a hun kuan bang ciang phawk kei lehang kal khat bang a ne lo zo ding mawk hi ve. Mangpi a bang pen birthday tuni ding hi ta, zani a kikum dong kei, bang cih ding, cake bawl ding maw bawl lo ding, koi ci ding, an kuang lui ding maw lui lo ding, bang cih ding hiam ci ta leng, puan khawng leisak ding maw ci ta leng, pa, pa kisap bang mawm kei, ka sangsap ding kisam tua lo bang dang kisap mawm kei ci mawk. Sangsap pen, ama pen kum khat a 7000, 6000 bang pongman a piak ding hi mawk ahih cianga, lawmpan tua teng pen nasia taka a sum ngah, a sum pen sangsap a pai zaw ding, birthday khawng pen tua bawl lo hang phamawh lo, ka sang ka zawh ding thupi hi a ci hi lian phot. Bangbang hi ta leh, ute naute, tuni-in ah Korin masa lian 15 neu 57na i vekin a simkhawm photphot dih ni ei. Khat, nih, thum. Ahi zongin i Topa Jesu Khazih tungtawna gualzawhna hong pia Pasian tungah lungdam i ko hi. Topa Jesu Khazih tungtawna gualzawhna ci teh, tuni-a an i nekna, tui dawnna, i lampai theihna, i nasep theihna, i mawtawl theihna, i ot theihna, i dian theihna, i lam theihna, sang i kah theihna, zingsang i thawh theihna, nitak i lup theihna khempeuh pen hong sepsak khat om hi mawk hi guai. Amen. Amen. Nakpipi in amen pia. Amen. Amen piak mahmah zong a cingtak taka piak zawh sawm ni tua kipanin ah. Amen. i heh ciangin i aw khawng dai khol lo ahih teh i lungdamte hong daisak lo ding e. Ngaihsak biahbiah lel ding. Tua ciangin ah tuni-a gualzawhna a Manglai zong simkhawm dih ni ei vekin ah, but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Jesu tungtawna gualzawhna a ngah ei hi mawk. Tuni lai-ah gualzawhna taktak pen Topa tung pan kingah ahih teh lungdamna i koh khempeuh pen ei gualzawhna hi lo a, hong sepsak khat om hi mawk hi ei. Hong sepsak khat om hi mawk hi ei. Leiba dollar 20,000 bang nei dingin mi khat in ka lungsim om thei mahmah kei in hong lohsak ning ci-in hong lohsak mawk leh, tua hong lohsak pa kiang, hong lohsak nu kiangah lungdam taktak ei a ci thei lo mi pen bel a mi man lo hi mawk hi. Jesu in zong i sep zawh loh ding hong sepsak in ah, tua Jesu sepna tungah lungdam mahmah ei Topa a ci thei lo khat pen kha lamah a abnormal hi mawk ahi ve. A manpha lo hi mawk ahi ve. Lungdam a ko thei lo khat a manpha lo. Jesu in ei a dingin pia khin ta hi. Jesus paid the full price. Koi lai-ah hong piaksak hiam cih leh Calvary mualah a lu tungah linglukhu a kikhuksak ciangin a zozo hi ci-in a ot vangvang ciangin ah, ei a dinga a kisam khempeuh hong piaksak Jesu ahih manin ah lungdamna khut beng ziazia dih ni. Halleluiah. Hong piaksak khat om hi mawk. Hih ka muh le tha ka ngah dan zen pen lamdang hi ven en leu cin. A bill khempeuh Jesu piak hi zen ahi ve. Jesus paid it all. Sins, mawhna khempeuh maisak khin. Shame, maizumna khempeuh a veka man pia khin ta, thaman. Failures, pain, natna khempeuh, guallelhna khempeuh, hamsiatna khempeuh, tua ciangin ah hong kinialna, tua ciang hong kidawtna, haksatna khempeuh, tua khempeuh a bill a kipai suksuk pen ei piak ding hi leh, zia teng lakah en leu cin, zia teng lakah nam sagih lakah nam khat tawh zong ei a tho zo nawn ngei lo ding pen, ahi hang a vekin Jesu in pay cih a veka gelh ta cianga, a veka a nuai ei a ding pen balance zero hi lianin, ei sep zawh loh khempeuh hong sepsak, hong piaksak Jesu tungah i lungdam koh ding lo buak a dang om kei, khut beng dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Na mawhna a mai nadinga aman a sisan pia, i natna a dam nadingin aman a taksa liam, i lungkhamna, i lungdam nadingin amah lungkham, amah gim, amah tawl, aman thuak in, tua khempeuh pen a veka ei a dinga hong kipia i takteh, i bill piak ding ei a om nawn loin a veka hong piaksak total zero hi ngeu zen hi ve aw guai. Tuni ahi takah na tut liuleu pen na inn bill, na lo bill khempeuh hong piaksak om kei, nang piak hi. Ahi hang vantungah na bill ding, na mawhna thamana na thuak ding khempeuh Jesu in hong piaksak ahi cianga a bill pen balance zero hi ngiat hi. I credit khawng kai, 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 kai in tul tampi hong tung ta in, tua khit tak cianga i piak khit liana balance zero hong tun teutau pen i na vak dan kigen thei lo hi. I vai kizap ciang credit kai, suk kai, to kai, suk kai, to ke ziahziah. Credit te i, a bill te i, a percent bangzah met hiam cih leh 23% khawng, 29% khawng a met hi zen ve aw. Credit kaih nop mahmah hi. Ahi hang bana i sumte pen, tua i mawtawte, innte pen a met pen maw, 6.5 khawng, a masate bang 2.0 khawng, 3.99, hih biakinn bang pen 3.99 a met ahi ve, hih biakinn. A tawm cih taka tawm. Tu laitaka lei, a lei ding leng 6.5 nuaisiah a met om nawn lo. Ahi hang credit bill te bangzah met, 23, 24, 29, 27 a met ahih cianga credit pen bel 3000, 4000 bang credit i kaih nak leh, i piak zawh kei leh kha khat a, a bill pen tam cih taka na tam. A bill tam cih taka na tam in ah, tua pen minimum payment pen tampipi na tungto pahpah, na tungto pahpah in, ahi hang Tua khempeuh kha khat a 23, 29 bang a met pen a mawng hong tamte tam lua mahmah, tam lua mahmah ahih cianga, a hiang tua khempeuh a bill a veka na credit bill na piak zawh ni lian pen bel a kha kik takteh maw, balance due zero hong tun teutau pen na lungnop dan kigen thei lo. Pasian in ah mihingte hong bawl in a lungkimsak ding hong bawl pen mihingte in mawh i cianga Pasian in hamsiatna, samsiatna, hell tun nading, nat nading, sih nading, lungkham nading, maizum nading, maimial nading, mindai nading, thuak nading, gentheih nading, lunggim nading bekbek tawh Pasian in a zendang khun suk zihziah laitakin Jesu in a vekin a man a bill khempeuh hong piaksak ahih cianga a tawpna ei piak ding om vet lo a Jesu zawhna i cia. Tuni a nang na zawhna pen Jesu zawhna hi ta hi. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi cia guai. Dam zo na cih takteh nang a dam hi nai dek lo. Na natna lian mahmah ahi hang Jesu in singlamteh tungah a damsakna a la na hih cianga dam zo na cih teiteina pen singlamteh limtaka na puakna hang ahi ve. Singlamteh galmuh ciangte pawl in tua kammalte pawl pen puak haksa mahmah uh a, ahi hang singlamteh nisima a pua tentente a dinga dam zo, hau zo, pil zo, siam zo cih pen kammal pen ama hauhna gen hi lo a, Jesu zawhna gen ahih manin ah pau nading haksa het lo hi mawk hi. Amen. Amen. Jesu zawhna, Jesu zawhna hanga nang a pau pheupheu hin, nang zawh nading hileh na pau nading khatvei zong a mun om vet lo. Jesu nong zawhsak, na cidam nadinga Jesu si, na mawhna mai dia Jesu si, na nat nading a dam nadinga Jesu hong zawhsak takteh tuni-in ah ka dam hi, ka hau hi, ka pil hi na cih pen na leitung aw tawh a gen na hi kei a, singlamteh pana hong luang aw tawh gen na hih manin tua pen kha sungah gualzawhna sang pen hi guai. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Bang hangin ei gualzo zenzen ding? Hong kilei khinsa hi ven. Hong nei kibang nawn lo. Simkhawm dih ni, Lai Siangtho Korin masa lian 6 a neu 20na, khat, nih, thum. Note in man tawh a kilei khinsa na hih manun Pasian a hi na pumpi uh le na kha uh tawh Pasian min thangsak un. No hong kilei khin ahih teh na pumpi uh le na kha uh tawh cite kei lai-ah. No hong kilei khin ahih manin ah na kha uh tawh Pasian min thangsak un ci bek lo, na pumpi uh zong ci ei. Kha le pumpi pen Topa nong leina sung a nin kihel mawk ahih manin ah tua kha le pumpi pen a lungdam ciang a nih a lungdam dingin Topa nong deih hi mawk ei. Luka lian 8 neu 28na sim dih ni ei. Tua khit ciangin numeinu kiangah na mawhnate kong maisak zo hi a ci hi. A maisak ma kong maisak zo ci zen hi. Lai Siangtho sungah Pasian kammal pen khat veivei um zo lo hi leng a uang tam peuhmah hi. Joshua aw, Jeriko khuapi le a mithatte na khutah kong pia khin zo hi ci hi. Tua in kulhpi kimah a pai om nai lo hi. Na mawhna kimaisak zo hi a cih lai-in mai nai lo, dam nai lo hi. Topan thu a gen ciangin ah zo cih kammal gen pahpah a, bang hang hiam cih leh a zawhsa tungah ama i zawhna hi mawk in tua kammal mah ei a nunta, i nuntakpih ding Topan deih mawk ei. Jesu sungah gualzawhna pen bangci ngah ding? Simkhawm dih ni ei. Kammal ah gualzawhna. Nihna ah singlamteh tawh gualzawhna. Thumna ah thawhkikna tawh gualzawhna. Lina ah lametna tawh gualzawhna. Singlamteh a galmuh le a puate kammal kibang lo ding hi. Singlamteh galmuh khat in ah singlamteh a gualzawhna pen otpih ngam ngei lo ding a, singlamteh tungah a nuntakna a nga a, nisima a singlamteh pua a Jesu nung a zuite in singlamteh i gualzawhna pen otpih ngam ding hi. Amen. Tua ahih ciang hih lai-ah bang ci? Kammal tawh gualzawhna. Jesu in a gualzawhna tangko lai-in a khe tawh tangko cih bang hi lo ahi ve. A zozo hi cih pen kammal hi ei guai. Kammal hi ei. Tun zong na nuntakna sungah nang pen dam lo, tu laitak bang na maban a bin ngeungau laitak hi ding hi. Mi nong galmuh tak ciang nang pen maban bin ngeungau khat ang mu ding hi. Ahi hang na kammal limlim panin ah gualzawhna na pulak pheupheu in denteh tangtung veve ding hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Denteh tangtung veve ding. Paul uh le Silas te thonginnpi sung om laitaka a lungsim uh bel dam in Topa zawhna sa tung amau kingai cianga, ahi hang a galmuhte muhna hehpihhuai hi. Ahi hang amau a lungsim uh a Topa zawhna mah pulak pheupheu mawk ahih cianga lungdam ko Pasian min a phat veve vua le denteh gualzawhna a mit vua Topan musak man veve mawk hi. Tu laitaka na dinmun na en kei in, Topa sepsa singlamteh na en in. Tu laitaka na lungkhamna khong na en kei in, Topa sepsa singlamteh tung na en in. Amen. Amen. Guai, hih i singlamteh pen, lai singlamteh, singlamteh pen Jesu a kikhai ma-in singlamteh a kizangna hi a leh leitungah. Jesu a kikhai ma-in leitungah singlamteh a kizangna hi a singlamteh. Lungdam ei. Jesu a kikhai ma-in singlamteh kizang lua, kigen thei lo. Ahi zongin singlamteh kikhai peuhmah mi gina lo, mawh nei, mi that, khuazang bup pana mi mulkim, mi cikzet, mi i ngim neihte kikhaina ahih cianga tua singlamteh limlim a mukha, a enkha, a galmuh kha ding nangawn, a mit nangawn min pammaihsa singlamteh cihthat, a mi cihthat a, a singlamteh mahmah a muh tak cianga a mu nuam kilkel lo, singlamteh in mun ngah vet lo, singlamteh i mun ngahna pen khuanawl gamlapi pek ahi in, bang hang hiam cih leh mi gina lo khempeuh teng kikhaina ahih cianga Topa Jesu hong kikhai ciang, mawhna maisak pa hong kikhai ciang, mi mawhna puapa hong kikhai ciang, mawh lopi a mawhpa hong kikhai ciang, mi gualzawh nading teng a gualzawhna a laksakpa, mi natna teng a pua dinga hong kikhai ciang, Jesu hong kikhai tak ciang singlamteh in mun hong la-in, mun hong ngahin, tun inn khumvum ah, biakinn khumvum ah, mualdawn ah, biakinn sungah i koih pen tun singlamteh in mun ngah hi bang, Jesu i mun ngahna hi mawk hi. Jesu sungah lungdam mi khat a dingin a singlamteh pen manpha lua mahmah ahih manin ah singlamteh lamtawnin ka ciah kul ding hi ci-a laphuakte a phuah bangin singlamteh a pua lenlen khat pen singlamteh tungah gualzawhnate Topan hong pia ding cihna hi mawk hi. Hamsiatna, samsiatna khempeuh singlamteh tungah a vekin kibat a, nang tuni-in ah mi hamsiatna, mi samsiatna gu nang tungtung nawn lo. Singlamteh gal khatah a om mite a dingin hamsiatna khempeuh hong lengin singlamteh tungah a vekin bang a, a gal a omte a dingin singlamteh langa omte a dingin ah hamsiatna gu om nawn lo. Natna khempeuh hong pai singlamteh tungah a vekah bang. Jesu in pua, singlamteh langkhatah damna tawh a nang a pai dinga Topan sathau hong nilh ta. Guallelhna, cihmawhna, gentheihna, kamsiatna khempeuh hong pai in singlamteh tungah a vekah bangin singlamteh a langkhatah a nungtate a dingin guallelhna khempeuh a vekah singlamteh tungah a bangin nang pen a gualzo dia Topan nungtasak hi ta. Tua hi takte a thupi penpen a maw guai, i kammal mahmah pen gualzawhna kammal a pau nget ding Topan thupha hong pia ta hen aw. Gualzawhna kammal. Khatvei hong gen khin ing ah, ka nu kum 12 lupna tungah zawngkhal a lum. Dam ngei nawn lo dingah kilamen. Tedim zato kipuak, dam zo lo. Tonzang kipuak, dam zo lo. Falam kipuak, dam zo lo. Tonsim kipuak, dam zo lo. Aizawl kipuak, dam zo lo in Aizawl a siavuante in ah tua ni tua kha in hong dam siang thei kha ding hi ci-in ah calendar tawh hong ciahsak a, tua pen a dam siang hun ding na hi lo zaw in tua ni tua kha in si thei ding hi ci-in ah a sih ni ding calendar tawh Aizawl pan siavuante in hong ciahsak lianlian hi. Lamet bei dan mel cihna vet om nawn lo hi. Thu zong ngenngen sam, la zong sasa mah, zato zong paipai mah, a yang dam thei nawn loin A tawpna Aizawl pan ka ciau takte ka nu'n bang ci mawk hiam cih leh, koi mahmah zato hong paipih nawn kei vo. Jesu in si dinga hong deih leh kizo ing. Hing dinga hong deih leh kizo ing. Nidanga bel ka nu'n tua ci ngei lo ahi ve. Topa hong damsak in, Topa hong damsak in, Topa hong damsak in, Topa hong damsak in kici den ahih cianga dam thei vet lo. Ahi hang tun ka nu kizawh pen bang hiam cih leh, a si dinga hong deih leh kizo ing. A dam dinga hong deih leh kizo ing hong cih lian mawk teh, Jesu i lungtang khat lawng ahi tam maw? Zato khatvei zong pai nawn kul loin kum 12 lupna tungah zawngkhalnu pen sih ding a kizawh takteh hong dam kikin, Topa'n damsak kikin, lo a kuan ngei bangin kuan kik zoin Topa'n koih mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Khat veivei thu i nget ciang i deih bekbek ngen ngeungau hanga, Topa hong pia in, Topa hong pia in, Topa hong pia in ci-in ah, nong piak kei leng phamawh kei, nang deih ahih nak leh i cih ngam ding zong khat veivei thupi hi. Guai, Topa Jesu mahmah i thunget pen baw, en tu dong ngen zo nai lo hi zen hi ve ang aw. Jesu in bang ci ei ta? Pa aw, ahi theih leh maw, ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in, hi phot hi. Tua ciang bel ei thunget tawh kibang lian. Hong kipelhsak in, hong cidamsak in, hong nasak kei in, hong tuapasak in, hong lawhcingsak in, ka maban kong hongsak in. Tua ciang pen ei thunget tawh kibang. Ang Jesu in tua khit takteh khat na ngen to lai. Ahi zongin, thy will be done, nang deihna bang hi ta hen, a cih takteh Jesu in thu a ngetteh, Topa, a Pa kiangah, Pa, ka dawn ding hai tawh ahi theih leh hong kipelhsak ve. Ahi zongin nang deihna bang hi zaw ta hen, a cih ngeungau teh Pasian a Tapa lamah hong dingin ah gualzawhna pia mawk hi. Zangkongah visa siau a ka kisukvei, ka kitovei laitaka maizumna, tua sang maizum zawk ding om nawn lo. A zani khawnga cialpi bawla USA pai ding visa ngah ding khawng tangko upna tawh pulak vauvau, a zing a thaitang visa lut ngah ngei lo. A tawpna ni khat ka lungsim bang kizo mawk hiam cih leh, Topa aw, USA pai nuam lo mahmah ing maw, pai nuam lo mahmah ing. Ka lawm ka gualte zong visa ngah kei, pai nuam lua ing. Ahi zongin pai nai lo ding, pai lo ding na cih leh zong kizo ing ei Topa. Zing ciang ka puanlom zial in ah khamtung a ciahto ning ei ci-in ah, a zing ciangin ah Kawlpi vanleng le mat le in ah, tua panin Zangkong panin ah kizo takin ka puan teng tawh Kawlpi ah ciahto lianlianin, lungkim lungdam takin ah maikal takteh khamtung lamah lungdamna thu tangko dingin pai in ah, a gamdang vai peuhmah ka lungsimah a suak a hong suak nawn vet loin kizo takin ka pai leh, Topan Sia Kap Mang lungtang sungah, Sia Pau Khai, Zangkongah visa ngah nuama kisukvei kitovei pa, a tunah koiteng a tungta tem maw cih khat a lungsimah na veisak ahih cianga, Sia Kap Mangte pawlpite in ah meeting na tu in, en nong thei lo ei, khamtungah cialpi bawla manlah kisa a, zanvak kei om laitaka amau meeting na tu in, bangbang hi ta leh, 2010 kum June kha ni 9 ni panin Tulsa ah cialpi bawl ni in, Sia Pau Khai tua takah thugenpi dingin sam limlim dih ni. Sia Kap Mang khat vei hong ciah, 2008 kum lai-a, nang visa siausiau maw ci, he ci, ngah ngei lo maw ci, he ci. Na lunghimawh kei o. Mangkangte sap khawng ngah na ngah lo hang, Topan ko khawng hong deih hi mawkmawk ding hi ve aw. Ko tungtawn khawnga lampi hong hong nuam hi ding hi ve, hong ci lak lai zang mai ve tua lai-in ah. Ang tua khawnga en amah zong tua taka muang khol lo i cia, tua bang pia maw, a Mangkangte i sapna khawng mah na muang zaw pian i cianga, a tua dangte khawng pen en na muang pha lo zaw pianin, ahi hang ei theih loh kala amau na gelgel in sapna hong pia in, tanyung ka va lut leh ngah hi mawk. Visa ngah hi mawk, 2010 June kha ni 9 ni-a Tulsa tung teutau, tua ni-a cialpi kipan pah. Tua kipan tuni dong USA gam tawh kinah vawh hi ta, tun kum 16, 15 phak ta. Topa aw, deih mahmah ing, ut mahmah ing, lunggulh mahmah ing. Ahi zongin na deih bang hi ta hen i cih ngamte Topa'n a deih bang hong kipan a, tuate ei a dia na hoih zaw den kei hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ahi hang khat veivei pen maw, Pasian deih bang en zuih sawm loin ei deih bang a zui dingah Pasian kangte ta, kangte ta, Topa kei deih bang hi, Topa nong piak lo phamawh hi, i deih bang kangte ta, Topa'n hong kan zawh loh takte hong khah phot in a hia den takte man kai kik zel. Topa na deih bang bel ngen in, Jesu'n zong gen hi. Topa ahi theih leh ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in maw, cih ciang Jesu'n zong ngen mah. Ahi hang Jesu'n tua bek tawh khol lo, a deih bang ci. Ahi zongin nangma deih bang hi ta hen, thy will be done a cih takteh a Pa deih bangin vai hong kihawm diandian a, vai khempeuh gualzawhna tawh mualkhum mawk hi. Thu na nget ciangin zong nang deihdan ngente ta kha bek kenla, ngente ta in, ahi zongin ah Topa na deih bang maw ci inla, Topa deih bang ngak siam lecin, den ciang na deihte ta sang a hoihzawte ta hong piang ding hi mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ka gen nop lo khat kan gen dih ning. Ka tangval lai-ah zi ding pen, nan tawmkhat nuih theih nading kawm a maw. Tangval lai-ah zi ding thu kingen in ah, ei zong ei khom tek a na sia kisa tek hi ve, tangval lai khawng a maw, nungak lai khawng maw. Tu lam khawng ciang i nupi pa, i papi khit takteh na sia kisak nawn lo hangin ah i khan lai na sia kisa lawm lo hi ve. Tua leh kei zong a Topa dong man lo liang a nitak sim a kei le kei kidong a na vak zel e. A Topa khawng dong man lo liang a ei le kidong a nitak, zi ding hanciam kei. Khatvei hanciam, ka nu ka pate i lungkimna ahih leh cin hanciam lem lo. Khatvei leuleu ka sanggamte tawh amau deihna leh cin gelin lem lo. A tawpna, aw Topa, nu le pa thumanna tawh zong ngaihsun mai ngei. Sanggamte thumanna tawh ngaihsun mai ngei. Ahi zongin ah nangma deihna bang hi ta hen ka cih teh, tua sianu, sianu na om lian e. Kei deih bang ahih lai-a amah om vet lo ve. Kei deih bang ka sawmsawm lai-a, a mi tuamtuam khawng om e. A mi tuamtuam khawng om. Ahi mahmah lo tam peuhmah. A lem dekdek vive hi lai. In, a mi banga maizum thei leng kei zong puan kilukhua tawlkhat a om huai phial ka hi ve tua dante pawl a maw. Bang hang, bukphel a cialpi bawla pai in ka tunte zuthawl hong kinolhna pen bi sungah cikhum le bawng le nam linlen. Tua pen hong kinolh lam thei lo, thei lo ka cianga ken niangtui a limtak a ka nek le ka mante sanggam teng pai. Hih cikhum le bawng lo a kua nek na hi vua ci keimah nek hi ve. Hai na liang mahmah te na zuthawl hong kinolhna hi ve la ci ken na gai dektak hi lai. Tua cianga tung ka hi ve. Thudang khat hi leh, maizum huai kei tawh kibang ahi ve. Ahi hang, kei ka kizawhna leuleu pen, en zong vaihawm mah ni, ahi hang ka kizawhna leuleu pen, Topa ka vaihawm vai khat bek hong pian kei leh zong na deihna khat bek a tawng a om lai ding hi ci pen um teta ka hi ve. Vaihawm, sem, ngaihsun, thungen, geel, ahi hang ka deihna bangah hong piang zong om mah, ahi hang ka deihna bangah a piang nai lote pen Topa deihna khat na om in, tua tang cianga ka laisai 88 kuma zi neih ding khatvei vaihawm, tua takte 93 kuma zi neih ding vaihawm in, tua pen Topan hihte na nga dih kei hong ci to diam, kei lah tua kawnga ka nak sawm lo mahmah ceuceu. Nak sawm lo mahmah ceuceu om, 88 kuma zi nei sawm, 93 kuma zi nei sawm lem lo. Hun hong paipai, 94 kuma Bangalore a sang ka va zop toh kik leh tua takah numei khat na na om. Numei khat na na om in, a tungah zong kithei loin, kiho mel loin, hia takah haicinte khat hih lai sangkang pai ven, hia siapa, siapipa kiangah va gensak dih o hia, ci-in kei bang ama i admission vai ding bangah buai a tai caucau. Sangkah tak cianga ei pen bel Pasal hi in a Greek khawng bang na uk deuh sam ih cianga, break time khawng tak cianga, a Greek khawng en hilh zatzat vial ih cianga, amah bangin ah, koi maw, kei pastor la sem khin kai cia, koi maw sia, hih tawm khat nong hilh thei ding hia cin, Greek khawng bang hilh zelzel. Tua ciang hi lel phot. Tua leh, Kha lai sai amah bangin fellowship bawl khawngte ka lawmnu bangin ah thunget hong pulak pen ka ngetsak ngaungau pen bang hiam cih leh ka ute mahmah, ka upite mahmah Zangkong ah omin, galkap sungah omin, zu huan ta zen ahih ciang tua mahmah ka ute pianthak nading thu ngetsak in cin. Ei bang a sanggamte pianthak nading a khitui luang kauhkauh a thu ngetsak kei. Hun hong paipai, hong paipai in. Ka nupa vua BD, 96 kum a BD, March kha, 30 ni a BD man ding hi cianga. Sang man ma deuh, kha khat khawng cianga, ka lungsim ah. BTh kiman kiciah, zi lem, zi kinei thei nai lo tun BD man ding ciah ding mawkin, zi nei kei leng tangval a, pastor sep pen nop mahmah lo, nop mahmah lo. A nop lohna bang. Ei pen nungak khat hoih sa pianin va hawhhawh in nui phelphulh pian a va hawh leng. Tua nungak i hawh pian tenah, sia ka pate om kei ei. Hong vaksan ziau mawk. Hi khol na pate, i lungsim ah na pate hi kei. Tua kong hawhna thu taktak pen na pate hi kei zaw ve aw cih khat i lungsim ah om. Ang amau tua la en la gen ngam lo, amau la hong dong ngam lo. Hong taisan. Taisan tam pian ahih cianga, hong vial tam pian ahih cianga, pate om lo cih khawng, nute om lo cih khawng tawh kitaisan mengmeng ahih cianga, min pen amau hel hi lam, amau ngai hi lam, kuaman na lamen vet lo. Ei la, a pate om lo hong phamawh sa lo, ya a hoih ta. Hong lem thei lo, a lai hi bel sang man kik dingin, zi zon kik lem ken ci cin, kei zong thu ka nget ngeungau leh, Topan lampi hong hongsak in, ka sang zawh ma deuh kha khat, kha nih khawnga sianu tawh kithei lianin, tua pana, Topa lemsak hi mawk inteh, hong lemto zetzet mawk. Hong lemto zialzial. A tawpna hong lem kei in tun kum 29 val 30 nading. Kum 29 le kha 4 bang tun a kiteng khin ta. Pasian gel hi mawk. Khat veivei ka kisel uh ciang bel aman bel hong zo sam. Ken zong bel zo maw. Sia Mung Tawngte nupa kicih danin tawm khan kici le ung maw. En bel khat vei khawng ciang. No khawng bang pen ka tangval lai-in muk tum leng 10 bang hong pai ding hi no bang. Cih ai ve ei zawhna maw. Ai aman bang ciam cih leh. Na sawmsawm, na vaihawmhawm, a pian vet lohte kei nam zenzen ka ciam hiam phai ciang ci lai. A dua teng bel nupa kisel ciang tua teng mah tua i gen tak ciam a thangahna hin maw. A tawpna tun ka ngaihsutsut teh. Aw, tan 8 lai khawnga, tan 9 lai khawnga zi nei dinga i pate nuten deih kei. Tua tak cianga sang manin Pastor sep tung khawnga i sanggamten zi nei ding deih kei in, tua teng khawng zong a sia bel hi lo napi in, ka tua tua leh tua mah a na hoih pen ahi mawk. Tua mah Pasian deihna hi mawk. Tua hi ciah tu bangte aw, bangbang hi ta leh Pasian i kei deih hun zong om mah ve aw, ka sawm kei hun. Ka sawm masakin zi nei leng ka lawmnu leitung a mukha vet lo ding tu di lo. Ka sawm kikin nei leng zong amah mukha lo lai ding. Ai-a sawm mah ing. Kipelh, kipelh, kipelh in a tawpna Topan nangma deih bang ka cihteh Topan a deih bang ang vaihawm takteh tun ong lem hi mawk hi. Ong lem. A hiang bel tu dong bang kum 30 bang a val khit takteh i kimuh kikte bel nop lohna khat nei no hi ei. A i kingaihpih luite nuam lo in i kidan hong bel hi taktak lo ai tu dong bang. Nuam pha lo. A hiang tuate pen bel a kum 30 bang keu nawn lo mawk hi cianga a lamdang a kituat nawn lo. Ute naute aw, Jesu sungah limtaka na om khit nangawn ciangin tuma kum bang khat lai-a dawimangpa i sungah na om lai-a na nuntak la lui khawng na phawk hun khat veivei om nong dinga a hiang om lo na hih cianga a gualzo Jesu sungah nang a nungta na hi ve leh. Khut beng ni ei, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin i i kammal limlim pen gualzawhna kammal pau ding. Nang hau nai vet lo, leiba tawh kidim ahi hang hau zo mah ci teitei ding. Bang hang? Ei hauhna en a pulak hi lo, Jesu i sepsa en a pulak hi ve. Na cidam lo, dam zo mah ci teitei ding. Bang hang? Na dam nadinga Jesu si khin ta hi ven. Nang gualzo nai lo ahi hang gualzo pa, gualzo nu hing mah ci teitei ding. Bang hang? Jesu in i gualzawh nadinga singlamteh hong sem khin ta hi ven. Ei pen i kammal limlim tawh gualzawhna la ding hi hang ei. Topa'n telsiamsak ta hen o. Gualzawhna ngahna laksiam ding khatna, Jesu sungah i om manin a gualzo i hihna lungdam ko ding. Guai, USA a om in lungdam ko siam ni. Zomi hih manin lungdam ko siam ni, BZCC pawlpi om manin lungdam ko siam ni, i innkuanpihte tawh i om manin lungdam ko siam ni in, Jesu sungah lungdam ko zong thupi, tuate i omna munmunah lungdam ko siam dingin, gentehna bangin ka laisai Louisville ah i om mana lungdam ko ding, BZCC pawlpi i hih mana lungdam ko dingin, tua bangah lungdam i ko siam cianga i nuntakna damdama hong limci ding hi mawk hi. Lungdam ko ngiat ding. Lungdam ko ngiat ding. Tu laitaka USA gama kibuaipihte thu pawlkhat thei ding hi ve ua. Hih gama om, a yang hih gam gen siasia uh cianga tun damdam damdama tun thu kibawlbawl in tun a mawh nading uh kizongzong ahih cianga a kawi a kawi a kimu toto kimu toto tun honpi ma khat om khinta. Hih lai-ah hih gamah om ihteh a hih gam pen thupi sakin gen siasia kei photphot leh tu a mawhna uh a zong dingte na zong lo ding phot lel ahi. Louisville a omin Louisville thupi sa phot ding. BZCC pawlpi om ahih teh BZCC pawlpi mah thupi pen ci photphot dingin, tua hi photphot leh pawlpi tung pana luang thei ding thupha, khua pana luang thei ding thupha, Jesu pana luang thei ding thupha, minam hihna Zomi pana luang thei ding thupha, innkuan pana luang thei ding thupha, i nu tung pana luang thei ding thupha, i pa tung pana luang thei ding thupha, i makaite i siate tung pana luang thei ding thupha, Topa in ei tungah hong pia veve ding hi mawk hi. Lungdam ko siam ngiat ding. Lungdam ko ding. Tun, Jesu sungah gualzawhna i ngah theih nadingin a kisam mahmah thu li ah khatna ah simkhawm ding nei khat ni thum, khentatna nei ding, nisimin singlamteh pua ding cihna hi mawk hi. Nihna ah Pasian hatna tungah kinga den ding hi. Relying on God's strength. Thumna ah Pasian kammal kem le pulak ding, read and speak God's word mate. Lina ah Pasian kizongsak dingin ei bekin Pasian zong lo ding. Hih kammal khat zong thupi ka sak mahmah. Pasian maipha i zon pen a ngeina hi a, ahi hang Pasian i kizonsak masiah i thanemna kimu zo ngei lo hi mawk hi. Pasian maipha zon ding a thupi mah bangin Pasian zong i kizonsak zel ding thupi hi. Topa aw, ka kisap bang om peuhmah hiam hong zong in ci-a i kiphal ciangin Topa in hong zong dingin i kisap aman hong telsak ding. Ei pen i kisap ei le i kitel thei lo i cianga Topa in hong zon cianga hong mu zel ahi ve. Pasian maipha zong thupi, ahi hang Pasian i kizonsak ding zong thupi hi. Thupi mahmah hi. Khentatna nei ding. Gualzawhna a ngah i cihte pen maw, a hun lapa khentat setset theite ahi hi. Leitungah sipuazi khawng a ong mian i cihte, ahih kei leh nasepna khat peuh a ong mian i cihte pen maw, thu kan dingin ahi hang a hun lapa khentatna a la theite gualzo hi. A hun lapa khentatna la theite. A nihna Pasian hatna tungah a kingate. A thumna Pasian kammal kem dingin pulak ding. I sungah Pasian kammal kem dingin tua i kep kammal pen pulak zelzel ding. teci khawng bang na pan ngei khol kei le pen, ai ke lungdam kohna khawng bang na neih ngei khol kei le pen, na sunga lungdamna pen uih kei ding hi mawk ai. I sunga lungdamna khawng a uih kei liang dingin kep ding hi lo hi, pulak khiat ding hi. Pulak khiat ding hi. Nambat lina ah Pasian kizongsakin ei bekin Topa zong lo ding. Topa, ka khelhna bang om hiam, ka kisap bang om hiam ci dingin, en zong Topa maipha zong bek lo dingin Topa kizongsak ding. I innsung khawngah nin khawng, tun i biakinn bang inspection te, fire inspection te kum khat khat vei tang pai inah bangteng khoi uh hiam cih leh, hih hong dawt to uh ai ve. Ciang khat hong tawi phei uh inah hih hong dawt to in, tua takte hong ham. Tuate inn sungah pai in tua, ia, meiphelhnate a box te maw, tuate bung sagih biakinn sungah om. Tuate khempeuh a vekang in a deih en lianin, a deih a val leh lakheh lian uh. A deih khawng zong thupi mahmah. Tua takte hihte pen na tam simsim in, tunung bang ang pai a mun khat ah a khawh suk a khawh toh leh a ging om lo ahih cianga siei ci lianin tuate hong laihsak ai ve. Hihte khawng ei ut thu a kimawk koih, a kumpi pana hihte check hong bawl ang pai ngeungeu den na hi mawk. Nang peupau cih mawk om thei lo. Hih khawngah tawh a kikalh thei ngei ding hi lo. Ei thu a tawh kikalh thei. Hih inn, hih biakinn, ei a iangah hih tengah tawh kikhai thei ngei ding hi lo bang. Emergency khat om leh i vekah i taikhiat nadingah a kikoih in tawh khai lecin thu hong kikoih ding senna a thu a lian na hi mawk. Hih lai le zia lai cihte pawl. I kongpi i bawl lai-a a pualam pana kalhna lian bek bawlin a sung pana a tuamtuam bawl lo i ciangah hong en uh in, hihte kizang thei kei ci lianin a sung pana khakna khat hong koihsak lian, tua pen bang a sung pana khak i cih takteh tai thei ding, a pualama tawh kalh den lo ding, a sung pana kalhna bawlin tua lai lam le pusuak theih nading hi hong ci lianin tua hanga zia a sung pana kalhna hong bawlsak uh. Amau hong zon ciangah mu mengmeng, mu mengmeng mawkin hong pai uh inah a bang hun tengah nen hiam ah, tua tengah mei, tua tengah mei, tua teng, tua teng, tua tengah mei. Hih inn sungah om khempeuh a vekah a munah amau pai lianlianin thei mang mawk uh hi. Ei bang i neih zawh tun kum nih kum thum phan ei bang a mun bang luat ngah lo, amau luat ngah lo kei. Guai, Pasian maipha zon bel baih hi. Pasian hong zon kik ding i kingap mah hiam? Topa nang hong zong o, ka kisap i ci ngam mah ding hiam? Tua zong thupi hi. Tun a gualzo i hihna bang hunin kilak thei ding hiam? Khatna ah David in a lau mahmah laitakin Goliath mai-ah gualzawhna kammal pulak hi. A lau mahmah laitakin tuni-in na gawl ka tan dinga a cih veuveu pen lau cihtaka a lau Goliath mai-ah a gen hi zen ahi. Na lau penpen laitakin gualzawhna kammal pau veve in. Na lungkham penpen laitakin gualzawhna kammal pau veve in. Na thanem penpen laitakin gualzawhna kammal pau veve in. Nidang khawng inah, inn lam khawngah, khualam khawngah, cialpi bawl khawng pai takte ka neu lai khawng bang thungetsak leh hong thungetsakna agenda khempeuh ko innkuan tawh kituak den kei mawk, lamdang ka sak. Inn neih nading ci le kipa zel, an khingkham nading le kipa zel, cidam nading le la i nute dam lo kipa zel. Cialpi bawl hong paite thungetsak khempeuh a veka ko innkuan tawh kituak den kei. A val mahmah om lo. Tua thungetsak pen ko a dih kei vaw cih diam lo. Kiamna hong sam, hong sapsima pai den kei ding agenda om den kei mawk ei tu hun lai-a. Ahi hang hun hong paipai, hong paipai in tua lai-a Topa maipha zonga innkuana va kitahtah, va kitahtah, va kilaklakin tu lamlamte, aw, hi mawkmaw cia i mangngilh liang pawlkhat thupha sang lua kisa a, i san nangawn i mangngilh liang pawlkhat na om zen zaw. Tuni-a na thupha san pawlkhat pen maw, tuma kum 10 lai, kum 20 lai khawnga thu na ngetnget a, na kidawhdawhna khawng hi dingin tu bang nang mangngilh khin ding, ahi hang hong pia pan mangngilh lo hi. Hong pia pan mangngilh lo hi. Tu lamlam khawng ciang ahi ding dan khata i om vauvau mawngmawng mawk hanga, tuma kum 20 kum 30 lai khawnga leitang tualtanga bela kikhuka leivui laka Kamel mual khawnga ni thum thum khawng an ne lo a lunggima i om hun om lua hi. A hiang tua laitaka Topa maipha i zonna le Topa deih hong zonnate pen tu lamlam khawng cianga maw i ansal sunga tuate a tumtum na hi mawk hi. David in a lau penpen laitakin gualzawhna kammal pulak veve hi. Amen. A nihna Job in a lawhsap penpen laitakin gualzawhna kammal pulak veve hi. Bang ai ta pulak? Job a lian 16 a neu 19na bang ci ai ta? Hong zui dih vuo. Kei hong panpih ding. Nakpipi in zui. Kei hong panpih ding. Kei hong huh ding. A sang vantungah mi khat om hi. A gei-ah kuamah om loh laitak, a lungkham laitak, a cihmawh laitak, a kamsiat laitak, a gei-a mite in hih pa mi thupha ngah, mi mulkimuai pa hi ei. Samsiatna ngah pa hi ei. Mi gina lo pa hi ei. A ganteng si ei. A tate si ei. Ka laisai. Mi zuautat pa hi ngel inteh ci-a a kim a pam pana mawhsaka a dima a om laitaka Job in bang ci ai ta? Kei hong panpih ding, kei hong huh ding, a sang munah mi khat om hi ci-in ah Pasian a om lam teci pang pheupheu ahih manin sawt loin Topa in ama tung panin gualzawhna lianpi pia hi. Nambat thumna, singlamteh tunga a om pan bang ci ai ta? Midangte in a simmawh mahmah laitakin singlamteh tunga om pan, Jesu aw, kumpi in nong pai ciang kei hong phawk in, a cih ngeu ngam ding pen a kim a pam mate zak ding khawng lau vet lo hi mawk ai. A langkhat a pan, hei, nang Pasian tapa na hih taktak le nang lang kihon lel ve, ko zong hon lel ve, ci-a a zahpih ko liahliah laitaka a gei-a pan maizum kei lo a, nang Pasian kihta lo na hi hiam? Jesu aw, kumpi nong pai ciang kei hong phawk in, ci-a maizum het lo a Pasian itna, Jesu itna mi lakah a pulak pheupheu ngam pa pen tuni in nang tawh Paradis ah ci hi mawk hi. Singlamteh tungah Jesu in sihna thuak hi napi in, en tu ciang a mai-ah Pasian min phat ding nangawn a, khut lam a mitsi ding nangawn ei zum lai hi teh, tua leh ei khut kikhai leh zum ding hiam? Topa in a nuntakna singlamteh tungah pia in, a zozo hi, Pa aw, bang dingin kei hong taisan na hiam ci-a ei mawhna hangah kap ngaungau Jesu om in, a tua ama hong sepsaksa tungah lungdam ko dinga Topa maipha zon ding pen en zum ngaihsut cih pen a mi in zong mi pongman lo nam hi tuate pen. A siat ve huai nam hi ve ang aw. Mi khat in ei a dingah thuak in, gim in, tawl in, si zawzen in, tuate ei suakta in, tua pen lungdam thei lo cih pen a mi pongmante lungtang hi lo hi pen. Lungdam ko ding mawk hi lo maw? Halleluiah. Jesu na itna khawng mi lak khawngah maizumpih a kisap leh gen liahliah lel in. Gen liahliah lel in. Tu laitaka America gama minthang mahmah vauvau pa pen bang hang hih zah donga biakna khempeuhte in support mawk hiam cih leh, aman university sang huang pipi khawngah thu a gen takteh a genna kawmkawmah Jesu Honpa le Topa in na sang un ci ngaungau mawk ahih cianga Topa thu dinpih mawk ahih teh kumpite bek hi lo in biakna khempeuh in 100% a thupi sa hi mawk hi. Ei bang nidang a i theih ngei vetvet loh hi zen in ka laisai. A zi bang i thugen nung nipi ni-ah tangvalpa, ka lawmpa thatpa, Jesu i singlamteh tung a gen bangmah in, Pa aw, amaute in bang ka sem uh cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in a cih mah bangin tangvalnopa, tangvalpa, ka lawmpa thatpa a mawhna ka maisak hi, ci zen hi mawk hi. Tua pen ama maisak, a lawmpa thautang tawh a kaplumpa, a nungkal mahmah a kaplum a, meigong a koihpa, a tate pa nei lo a koihpa pen maisak zo ding kei ve aw. Ai a, singlamteh tungah Jesu sepsa a tangko hi ve hi nun. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah. Pasal that, tate, naupang tiltel, Pa thei mel lo dinga a koih khat pen kong maisak hi cih kammal a pulak pen, guai aw, singlamteh tungah Jesu zawhna om hi kei leh haksa lua kei venteh aw, haksa mahmah venteh. Ahi hang Jesu zawhna a pulak kik hi a, Jesu in a cih mah bangin ci mawk hi. Tuni a na gualzawhna pen nang cih mah bangin hi lo hi, Jesu ci hi. Tuni a na nopsakna pen nang nopsak hi lo, Jesu hong hehpih hi. Jesu aw, nang hangin a gualzo ka hi hi, nang hangin a cidam ka hi hi, nang hangin a lawhcing ka hi hi, nang hangin a daupai ka hi hi, nang hangin a nuamsa ka hi hi, nang hangin a suakta ka hi hi, na cih nak leh nang kisuanna ding leh nang kiletsakna ding hi ciang zong om vet lo hi mawk hi. Pasian minthan nadingin hong gen mai ningin tu kal sung tengah ka lungtang sungah ka nasep khat. 89 kum panin ah 93 kum ciang Delhi ah Lai Siangtho sang kah. Kum khata khatvei lianlian sum hong kikhak. Tua sum pen inn pan pek khat zong kikhak lo. Tua takah sum Calcutta Ganga Hotel pi pana Zomi suang bawl teng i lan than mahmah lai cianga khatvei ta lianlian kum khata sum hong kikhakin tua tawh sang kum 3 kum 4 sang zo. I paten sum hong khak inteh cih lam lo. I nuten sum hong khak inteh cih lam lo. I u i nauten sum hong khak inteh cih lam lo. Sum khak ding cih limlim pen ama tung lian lo buangah lamet a kici zong a kinei vetvet lo pen. Ka u Mang Go Thang hi inah, amah tua lai-ah Pidawta omin suang bawlin hong paito in Calcutta Ganga Hotel pi ah hong khawlin tua panin lai hong khak teh ka lai ngah ama kiang pan, sum hong khak teh ka sum neih ama kiang pan hi inah, khat mun dang peuhmah pan i nu i paten sum hong khak ding cih peuhmah om lo. Tua dana Facebook om lo, phone om lo ahih cianga thu le la kizakna om loin khatvei lai hong khak uh pen inn pana kum khat ta sawt. Loh kik ding cih zong om se loin sum hong khak in sang kiman to. Lungdam kohna khawng bel zong ahih leh ganpi bel go kei ung, a hiang nei bel nei ngei mi ung. A hiang tu nung tengin Mandalay a zinpi hong lin mawk cianga a inn uh than nih a bul khempeuh khang, lupna khan khempeuh khang. Ahih cianga Mandalay zin linpi na in a inn uh na nawk ahih cianga dipkuatna, launa, linna teng khempeuh amau na na thuak. A inn sung vawh om ngam lo, om nawn lo ahih cianga na paikhia unah ta innpi a lah a muanhuai mahmah pen muang loin a inn kong vua kuhkuh nuai-ah bang mahmah om lohna muanhuai pen ei cin tua lai-ah kal khat bang na giak thopuan koih ah. Ka lungsim sungah bang hiam khat a kitok khat hong om kei. Nidanga sum pek khat pen hong khak ciang kei sum nei hi beka. Tuna mah lam kei ah lum kei mawk. Thokang thosi vai kawmah lum kei mawkin kei lai-ah nuamtaka aircon vot ningniang sung khat a om mawk cih. Topa hih peuhmah a kilawm a kituak khat tawh ma ka panpih loh phamawh hi ci ka lungsimah hong kitok luai cianga ka nupa uh a ngaihsunin bangmah dia cinah tukal sunginah itna tawh thuhna hi kei. Uma ngoi pen kong thuhna uh zong hi kei a hiang naksatna dong tuahna cihmawhna uh kong puakpihna uh hi cinah sum pawlkhat khak. Aman zong lamen lo lua kisa kigen zo vet lo a. Ahih ciangah a lung na dam cih taka na damin a laisai. Ka innpi ka lopi a bei a siat a hih zah a ka thuak laitak vua huhna ka ngah khempeuh lak vua no i hong khak mah tam pen ei ci. Guai, tua ka khak masiah ka dip bang kuakua mai zong a bang a haksatna a inn a lo siatna khawng ma nang khak kei. Amau zong hong lamen bel hi khol lo nadingin ang pek khat pek nih bel Hong khak zo kha ding hi vawh a ci zong hi mai dih. Ei zong la i haksatna a mun a cintak a na tam ahih cianga en zong ki en zo vet lo. Ang tukal sunga tua lungkim zah khempeuh bek kei in ei ang. Ei lunggulh zah pawlkhat ka va khak theih teh, tuni zani khawng ka lungnop dan pen a gen a kigen thei vet lo. 89 kum pan 93 kum kikal lai ve tua pen ama hong huh pen. Ama hong huh zawh tun kum 30 bang a val khit pikpek teh, ama gentheih penpen laitaka Topan kei a lungdam ko kik thei dia hong koih khak limliam zenzen pen ka lungdamna lian mahmah. Ka lungdamna lian mahmah. Jesu zawhna khat om kei hileh tuma kum 30 val lai-a hong huhpa pen tuni dong aman hong huh suaksuak lai thei ding hi, hi napi in. Tuni-a tuma kum 30 val lai-a itna tawh hong huh khak pen tun ken ka lungkim bang ahi khin kei zonga ken mal khat mal nih-a huh kik thei a ka om pen bel Jesu hang hi mawk hi guai. Ka lungdam cih takin ka dam. Tu sung teng bang ka lungdam ngeungau, ka lungdam ngeungau. Bang hang? Aman zong zinlin a innpi lopi ka tan zo itna tawh mimal khat pan a huhna tam hong pia penpen nang hi ci ei. A nihna Sia Kam Hau hi ei ci-in ah teci hong pang kei in lai bang khak kei. Ken zong ka sanggamte hong tua ci huh khol kei meng tua bangpi in ah. Ahi hang tuma kum 30 lai-a itna hong thuh pen tu dong ka lung, ka huh zawh masiah ka lungsim suakta het lo mawk ka tam mawk. Guai aw, tuma kum 2000 lai-a Jesu in hih lai munah ei a dinga zawhna tangko valval khin ahih teh tuni-a lungdam i ko masiah leiba hi mawk hi hang ei. Topa ka lungdam hi ci-a Topa mai-ah lungdam a, Topa maipha i zon masiah pen i lung a nuam thei lo dih mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah siluang natna veinu lupna tung panin a pulakna ah Jesu in hong damsak le zong phamawh kei, hong damsak kei le zong phamawh kei. A puan mongte va lawng dih ning ci-a lupna tung pan khentat a, a om hi zen va guai. Hong damsak hen a ci zong hi lo hi ei. Hong damsak kei le zong a puan mongte va lawng limlim ning a ci ngeungau nu a damsa in Topan ciahsak hi. Tuni-in ah Jesu sungah gualzawhna, Jesu sungah gualzawhna. Tuni-in ah ei gualzawhna hi mawk hi. Jesu sungah gualzawhna tuni a la ngiat dih ta hiam? Tuni maban bing kua teng om? Na maban kong kion nading Jesu in sem khin ta hi. Cina kua teng om? Na natna dam dingin Jesu in sem khin ta hi. A guallel kisa kua teng om? Na gualzawh dingin Jesu in sem khin ta hi. Upna tawh tuni na pulak bangbang denteh na mit tawh na Topan musak dih hi. Mi lak khawng a maizum ah na guallelhna thu khat kigen leh na ngatna ding nangawn nei lo a, thanem khawngah na om hun om ding hi. Lunghimawh ken, Jesu in singlamteh tungah tangko in na gualzawh ding gen sem khin ta hi. I vekin a dingto dih ni. Worship makai teng pai un. Topa maipha zong khawmin tuni-in ah ute naute, Jesu aw, na gualzawhna kei a hi ta hi. Na damna kei a hi ta hi, na lawhcinna kei a hi ta hi. Tuni nangma sungah gualzawhna a ngah khin hi ta ka hi. Cin singlamteh tung pan Jesu kiang gualzawhna ei kiang tun ngiat ding ahih manin ah hehpihna tawh Pasian min phatna. Pasian min phatna. Jesu. Tua sanin. Hehpihna tawh, hehpihna tawh, Topa zawhna kei a hi ta hi cih upna tawh a pulak a lunggulh khempeuh a mai-ah pai un. I Topa in tuni nang tungah na sem ding hi. Topa sepna, Topa zawhna ei zawhna hi ta hi. Topa khutma khemate mu ding hi ta hi a. Topa nang tungah na hong sem ding hi. Tu laitakah na maimialna, tu laitakah na lungngaih sutsute den ciang lungdam kohna suak ding hi ta hi. Tua pen singlamteh tung pan a hong luangkhia thu ahi ta hi. Tua la sa ni, tua tak ciang kiapna nei khawm dih ni. Amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Amen, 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 amen. Amen. Upna tawh nang kong zuan hi. Oh, hi mai Topa. Damna Mangpa Jesu. Amen. Zumna launa hong khawm zo kei, na khe phung kong zuat ding. Na puan mongte bek lawng le ka dam ding ka um hi. Damsak zawh lo a nei lo Jesu nang kong zuan hi. Hi mai Topa, hi mai Topa. Upna tawh nang kong zuan hi. Oh, damna Mangpa Jesu. Topa sepsate. Zumna launa hong khawm zo kei, na khe phung kong zuat ding. Na puan mongte bek lawng le ka dam ding ka um hi. Amen. Damsak zawh lo a nei lo Jesu nang kong zuan hi. Jesu liamman ka damna hi. Amen. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Kei thuak ding nang thuak in, na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Amen, amen. Na sep theihna bei ngei lo, kiam ngei lo kip den hi. Zani tuni a tawntung kikhel lo na vangliatna. Nisim a ngawl a phongpa, na khempeuh nang thu hi. A um mi khempeuh a ding damna Mangpa na hi. Amen. Jesu liamman ka damna hi. Amen, amen. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Kei thuak ding nang thuak in, na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Na sep theihna bei ngei lo. Na sep theihna bei ngei lo. Kiam ngei lo kip den hi. Zani tuni a tawntung kikhel lo na vangliatna. Nisim a ngawl a phongpa, na khempeuh nang thu hi. A um mi khempeuh a ding damna Mangpa hi. Jesu liamman ka damna hi. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Halleluiah. Kei thuak ding nang thuak in, na khempeuh nong sem zo. Amen, amen. Ka damna Mangpa Jesu. Khatvei la upna tawh nang kong zuan hi, damna Mangpa Jesu. Upna tawh nang kong zuan hi, damna Mangpa Jesu. Zumna launa, zumna launa, na khe phung, na khe phung kong zuat ding. Na puan mongte bek lawng le ka dam ding ka um hi. Damsak zawh lo a nei lo Jesu nang kong zuan hi. Amen, amen, amen. Jesu liamman ka damna hi. Amen, amen. Jesu zawhnan ka hauhna hi. Kei thuak ding nang thuak in, na khempeuh nong sem zo. hauhna hi. Kei thuak ding tang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Hi mai Topa, leitungah hong hoh kha, hong panpih khate lungdam ka koh kik masiah uh, ka lungtang uh a om velval. Jesu aw, singlamteh tungah nong sepsakna na lamdangte hangin nangmah tung lungdam kong koh masiah uh, ka lungtang sung uh a vom velval thei dingin tunin mimal kim hong lawng ngiat ta in. Kote cidam nadingin nang na na khin ta hi. Kote gualzawh nadingin nang gualzawhna na thuak khin ta hi. Tuni-in ah Topa, Jesu sungah gualzawhna cih kammal, pilna gualzawhna cih hi kei, hauhna gualzawhna hi kei, ka khut uh ka khe uh tawh gualzawhna hi kei. Jesu aw, nangma sungah gualzawhna bukim a ngahte ka hihna uh hong telsak tawntung ta in. Ka kammal limlim un gualzawhna kammal pau tawntung ta hen. Ka nuntakna limlim un gualzawhna nuntakna hi tawntung ta hen. Topa, tuni-in ah tua gualzawhna tang kha nai lo a, lunggulhna bek a pulakte singlamteh tung pan na gualzawhna a thakin tunin ka lakhawm ngiat uh hi. Damna kisamte damna ka lakhawm uh hi. Pilna kisamte pilna ka lakhawm uh hi. Hauhna kisamte hauhna ka lakhawm uh hi. Daupaina kisamte daupaina ka lakhawm uh hi. Singlamteh tung nong tutsuk khitsa tua gualzawhna ko mimal i tungah upna tawh ka la ngiat uh hi. Topa, na nasepna, na minthanna a lamdang taktak, Jesu gualzawhna, ko gualzawhna taktak ahihna tuni a kipan ka mit uh tawh mu ngiatin, khut tawh lawngin, kam tawh lungdam ko teci pang ngiat dingin a thakin sathau nilh a thupha nong piak nai ta hen ci-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Vekpi-in a dingto dih ni la, Halleluiah sagih vei awng in, tuta hun mansak ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei.